Каччӑсемпе хӗрсем, шкулта вӗренекенсем, студентсем, ӗҫлекенсем тата ҫамрӑклӑхшӑн тунсӑхлакансем пурне те экран ҫывӑхне чӗнетӗп. Паян яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм пӗрремӗш утӑмне тӑвать. Малашне вӑл эфира куллен тухӗ. Ҫамрӑксен пурнӑҫӗпе паллаштарӑпӑр, яш-кӗрӗме хумхантаракан ыйтусене хускатӑпӑр. Ҫак вырсарникун пӗтӗм тӗнче чӗре кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа йышӑнсамӑр пиртен чун-чӗрене савӑнтаракан хыпарсене. Спорта пуринчен ытла юратакансем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Шӗкӗр хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче Хӗрлӗ тӳремре 28 пин те икҫӗраллӑ ҫынна пухрӗ. Ирхи зарядкӑна тухса Раҫҫей тата Европа рекорчӗсен кӗнекине кӗтӗмӗр. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем ҫӗнӗ рекордсем лартма хатӗрленеҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫамрӑксем хаваспах тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫейри наци кросӗ Чӑваш Енрен старт илчӗ. Кӑҫалхипе вӑл вуннӑмӗш хут иртрӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре 53 пин ҫын старта тухрӗ. Чӑваш Ен пикисем утма, чупма ҫеҫ мар, бульдозерпа ӑмӑртма та пултараҫҫӗ. Кӑларӑма вӗҫленсен хам та Олимпийский стадионне чупса ҫаврӑнасшӑн-ха. Ольга Зубовпа Татьяна Каширина Улӑп паттӑрсем евӗр кунсерен шӑмшака тӗрлӗ тиевлӗ штангӑпа пиҫӗхтереҫҫӗ. Ольга эрнере 30 тонна йӑтать. Хусанти универсиадӑра вӑл 120 хут тимӗр ҫӗклеме тата 159 хут ҫав йывӑрӑша тӗртме вӑй ҫитернӗ. Ахальтен мар пуль хӗрсене ылтӑн медальпе чысланӑ. Ӑс-тӑн вӑйӗсенче те пӗренесене ҫитекен сахал. Шупашкарта пурӑнакан Данил Леонидов сумлӑ ӑмӑртусенче палӑрнӑ. 11 ҫулти арҫын ача Болгарире шашкӑлла выляса тӗнче чемпионӗн ятне ҫӗнсе илнӗ. Вӑл кунсерен ултшар сехет шашкӑлла вылять. Ӑмӑртусене хутшӑннӑ 14 ҫӗршыври 184 шашист пирӗн Данила ҫӗнтерме вӑй ҫитереймен. Ҫитӗнӳсене пире хавхалантаракан паттӑрсемсӗр тума йывӑр пулӗччӗ. Вӗсенчен пӗри тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ Андриян Николаев космонавт. Ӑна халалласа ҫак кунсенче ҫӗнӗ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗн ҫулӗпе утас тесен тавра курма пуянлатӑр. Паянхи паттӑрсенчен пӗринпе пире Алексей Иванов паллаштарӗ. Леша, салам! Муркаш районӗ мӗнле пурӑнать? Регина, салам! Муркаш районӗ чӑн та тӗлӗнмелле те пултаруллӑ район-ҫке. Ҫамрӑксем те кунтах пурӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫакна Чуманкассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта ӗҫлекен ҫамрӑк учитель те ҫирӗплетет. Эпир вара шӑпах та ун патне паян хӑнана килтӗмӗр. Кӗрсе паллашар-ха унпала. Кашни кун ирсерен пилӗк ҫухрӑмлӑ ҫула тухать Чуманкассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта музыка учителӗнче ӗҫлекен Радимир Семенов. Унӑн искусство хӳтлӗхӗнче пуҫламӑш классенче вӗренекенсем те, аслӑ классем те. Музыка манӑн пурнӑҫ тивӗҫӗ, ҫакӑн пек каласшӑн-тӑр хӑйӗн ӗҫӗсемпе. Куллен шкула утнипе ҫеҫ ҫырлахмасть вӑл. Паян учитель, ыран кӳршӗ ял клубӗн илемлӗх ертӳҫи. Пурӗ виҫӗ ҫӗрте вӑй хурать. Калас пулать, ҫичӗ ҫул каялла коллектив ватӑлнӑччӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче эпир коллектива ҫамрӑлатас тесе нумай ӗҫлерӗмӗр. Пирӗн чи ҫамрӑк специалист вӑл Радимир Александрович Семенов. Эпир унпа питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫамрӑк пулсассӑн та питӗ хастар ӗҫлет, ачасене юратать, хӑйӗн явӑҫ пӗтӗҫтерме пултарчӗ, ансамбль туса хучӗ. Икӗ ҫул хушшине ҫак ансамбль районта кӑна мар, республика шайӗнче те дипломсем ҫӗнсе илме пултарчӗ. Культурӑпа искусствӑсен училищине пӗтерсен Радимир тӳрех тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Шкулта виҫӗ ҫула яхӑн ҫеҫ ӗҫлет пулин те ӳсӗмӗ куҫкӗрет. Шкул ҫумӗнче юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленӗ вӑл. Ушкӑн районти, республикӑри фестивальсен лауреачӗ пулма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ансамблӗн репертуарӗ анлах мар пулин те ячӗ унӑн республика шайне ҫӗкленме ӗлкӗрнӗ. Ачасем чӑваш халӑх юррисемпе, ташшисемпе, такмакӗсемпе куракансене савӑнтараҫҫӗ. Ачасемпе ӗҫлеме пуҫларӑм пӗрремӗш ҫул уроксем, музыка урокӗсем ирттерме пуҫларӑм. Тепӗр ҫул кӑмӑлларӑм ҫавӑн пек ансамбль йӗркелеме. Эп хам вӗреннӗ май, лицейра вӗреннӗ май, пирӗн та ҫавӑн пек ансамбль пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа хам мӗн вӗреннине сая ярас мар терӗм, ачасене вӗрентес терӗм. Ансамбль йӗркеленнӗ вӑхӑтра чылай ыйтӑва татса памалла пулнӑ. Коллектива музыка инструменчӗсем ҫитмен, ятарлӑ тумӗ те пулман. Ҫавӑнпа та костюмсемпе кӳршӗ ял клубӗ пулӑшнӑ, хӑш-пӗр инструмента ачасем хӑйсем туяннӑ. Эпӗ вуннӑмӗш класра пулнӑ чухне ҫак ансамбль йӗркеленчӗ, эпӗ ҫунта ҫӳреме пуҫлас терӗм. Ҫавна май эпӗ Шупашкара кайса купӑс илтӗм. Кашӑкпа выляма тӗрлӗрен тата музыка материал инструментсемпе вылясшӑн пултӑм. Владимир Александрович патне килтӗм. Мана ҫак кашӑк вӑййи килӗшсе кайрӗ. Ҫавӑнтанпа халь эпӗ ик ҫул вылятӑп. Ҫамрӑксем хастарлӑха ҫухатмаҫҫӗ. Владимир Семенов халь Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренет. Ун хыҫҫӑн та тӑван тӑрӑхран кайма шутламасть вӑл. Патшалӑх университетне пӗтерсен ялах килесшӗн ӗҫлеме. Ялтах килӗшет, тӑван килте, атте-анне те килтех, ачисем те юнашар вӗрентме лайӑх. Ялти специалистах пуласшӑн. Ялти специалистах пуласшӑн. Ҫапла эпир Чуманкассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти ҫамрӑк специалистӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӑмӑр. Эпӗ вара телекуракансене тепре тӗл пуличчен тетӗп. Илемлӗ тӑхӑнасси те хӑйне евӗр ӑсталӑх. Модӑна пӗр шутламасӑр пӑхӑнмалла мар. Анчах хӑш-пӗр сӗнӗве шута илмеллех. Калӑпӑр, пирӗн кӑларӑмрисене. Сап-салам, юлташсем! Мӗнле халсем, мӗнле пурнӑҫсем? Питӗ хавас сирӗнпе паллашмашкӑн. Мана Евгений тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫак самантран эпӗ сире мода тӗнчипе туслаштарӑп. Эпӗ арҫын ача пулсан та мӗн пӗчӗкрен хитре тумланма юрататӑп. Хам ҫумри юлташсем хӑйне евӗрлӗ тумсем тӑхӑнсан пушшех те савӑнатӑп. Ҫавӑнпа та мода сӗрӗмӗнче пӑтранса кайнисене тӗрӗс ҫул уҫма эпӗ питӗ хавас. Пирӗн хулара капӑрланма юратакансем те пур. Унсӑр пуҫне хӑйсем ҫине алӑ сулакансем те пайтах. Алӑри пилӗк пӳрни пек эпир те кашниех расна мода ҫӗнӗлӗхсене пӑхӑнса пыракансем ҫапах та ытларах. Кӗркуннехи модӑна сӑнасан ҫакӑн пек сӗнӳсем пама пулать. Пилӗке тачӑ тытакан, чӗркуҫҫине хуплакан тум тӑхӑнмалла. Иртнӗ ӗмӗрти хӗрӗхмӗш ҫулсенчи прическӑсене тума тӑрӑшӑр. Мерлин Монро, Одри Хёлпин, Голливуд ҫӑлтӑрӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем сире пулӑшӗҫ. Уф! Урамра сивӗтет, ӑшӑ тум туянмалла. Тимӗр сӑнчӑрсене, хулӑн кӗлӗллӗ сӑран атӑсене, шӑллӑ вӑчӑрасене кӑларса пӑрахма ан васкӑр. Кӗркунне вӗсем татах модӑра. Рок, панк юхӑмне кӑмӑллакансен ҫи-пуҫӗнчен чылай капӑрлӑха хӑвӑра валли илме пултаратӑр. Хӗрсене мӗн сӗнме пултаратпӑр-ха? Паллах, урана тачӑ тытакан вӑрӑм ҫемҫе сӑран атӑ. Бархат пикесене питӗ килӗшӳллӗ пулмалла пек. Арҫын костюмӗсем хитреленнӗ. Халӗ унта пур ҫынран тӗрлӗ эреш касса илемлетеҫҫӗ. Тек ҫыпӑҫтарса хума пулать. Кӗркунне кӑмрӑк, бронза, кӑвак хӗрлӗ, платина тӗсӗсем модӑра пулаҫҫӗ. Уф, паянлӑха ывӑнтӑм. Эпӗ сирӗнпе сывӑ пулашатӑп, модӑна сӑнаса пырӑр, пирӗн кӑларӑма пӑхӑр. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем хитре тумӗпе мар, ӗҫӗпе. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерес кӑмӑл пулсан черетлӗ рубрикӑна пӑхӑр. Салам пурне те, сирӗнпе Елизавета Зайцева. Паян эпир Чӑваш Республикинчи йывӑҫран касаканӑстаҫӑпа Вера Васильевна Васильевӑпа паллашатпӑр. Кӗрӗр, кӗрӗр. Мария Васильевна. Кӗрӗр, сывлӑх сунатпӑр. Кӗтетпӗр сире. Малтанах хамӑн ӗҫсене кӑтартса мухтанас килет. Эпӗ йывӑҫран касма ачасене вӗрентеп. Хам килте тоже ҫавӑн пек ӗҫсене нумай ҫакап. Вот ҫакӑн пек ӗҫсем. Рельефная резьба, куклӑсам. Ну, эп липа ҫинче ӗҫлеп нумайрах. Липа самый ҫемҫе материал. Ну, ҫем пек пӗчӗк куклӑсам темсем тунӑ чухне унта эпӗ лапти, ҫӑпата та, мунчала та использовать тӑвап. Кунта мӗнле йывӑҫпа усӑ курнисӗр? Кунта тоже ҫӑкапа и этисене уже мунчалине илсен тоже вӑл ҫӑка, береста, вӑл хурӑн хуппи использоваться. Ак ҫакӑн пек интересный инкрустаци соломы теҫҫӗ. Солому да использовать тӑватпӑр. Улӑмпа усӑ курса? Улӑма ӑна вӗретеҫ малтан, гладить тӑваҫҫӗ ҫавӑн пек. Ҫакӑн пек вот ҫӳхе пӗчӗк вазӑсем тума можно даже йывӑҫран. Вера Васильевна, ку ара сирӗн киремет йывӑҫҫи мар-и? Киремет йывӑҫҫи мар, ку ман чи юратнӑ ӗҫ шутланать. Райское дерево тесе ят патӑм эп ӑна. Вӑл прорезная резьба виттӗр веҫ касса кӑларса питӗ вӑрах тӑвӑнать. А кунта ман вот чӑвашла темӑпа пысӑк ӗҫ. Кунта вот чӑвашсан пин тӗрӗ, пин юрӑ теҫҫӗ. И вот ҫав, ҫав темӑна связать туса эпӗ ҫакӑн пек композици ӳкертӗм. Халь ытти ӗҫсене кӑтартасшӑн сире. Ҫакӑнта хӑш чухне вӑхӑт пур чух ӗҫлекеле. Ку сирӗн ӗҫ вырӑнӗ. Ага. Любой ӗҫе тунӑ чухне малтан рисуноксам тумалла. Вот сейчас. Ҫакӑн пек малтан рисунокне хут ҫине ӳкермелле. Кайран ҫак рисуноксана хӑма ҫине куҫарса уже ӳкерме, касма пуҫлапӑр. Акӑ ман пуҫланӑ ӗҫ пур, туссем ятлӑ. И малтан каснӑ чухне чи хӗррипе прямой лини касса тухмалла, кайран уже ҫакӑн пек ҫаврашка стамеска самантаратпӑр. Ун пек каснӑ чухне малтан ҫавӑн пек хытӑ пусса йӗрӗпе ҫӗҫӗпе тухмалла. Мӗн чуль кирлӗ антарнӑ хыҫҫӑн уже ҫакӑн пек резецпа, тӳрӗ ҫӗҫӗпе веҫ хӗррисене ҫавракалатапӑр. Пӗчӗк детальсене тумалла пулать. Касса. Вера Васильевна Чӑваш Ен ӑстисен пӗрлешӗвӗн членӗ, республикӑра йывӑҫран касса ӗҫлекен пӗртен-пӗр ӑстаҫӑ хӗрарӑм. Унӑн эрешӗсем ҫине пӑхсан вӗсене хӗрарӑм алли тунӑ тесе калама та ҫук. Мӗн чуль вӑй кирлӗ хыт йывӑҫран ҫемҫе те илемлӗ сӑнсем тата хӑйне евӗрлӗ кӑмӑл-туйӑма ҫӗклекен япаласем касса кӑларма. Лиза, сирӗн касса курас килет-и? Касса курас килет, аю кун пек япала лата тытса курман. Вот сире кӑтартап, ҫавӑн пек хытӑ пусса йӗрне тӳре пусатӑр та и кайран ҫавӑн пек наклонпа туртса кӑларатӑр. Вера Васильевна, сирӗн ялӑрта ҫӑкӑр каснӑ пекех туйӑнчӗ мана. Хама тытса пӑхрӑм та ман пулмасть. Бля, калаҫ, ҫын аллинчи кукӑль пысӑк курӑнать теҫҫӗ. Вот ҫам пек. Вера Васильевна, тавтапуҫ сире пире ҫакӑн пек мастер-класс кӑтартнӑшӑн. Хӑвӑра тавтапуҫ килсе курнӑшӑн. Сире валли эпӗ пӗчӗк подарок хатӗрлерӗм. Сирӗн национальный телевидени эмблемине. Чипер кайӑр. Вера Васильевна, тавтапуҫ сире питӗ кӑмӑллӑ. Эсир пӗлетӗр-и, шӑпах 363 ҫул каялла тӗнчере пӗрремӗш мӑшӑрлану агентстви йӗркеленӗ. Яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм та ҫак йӑлана тӑсас терӗ. Салам хӗрсемпе каччӑсем, пӗр-пӗрне савакан ҫамрӑксем тата мӑшӑр шыракансем. Эпир Шупашкарти чи илемлӗ вырӑнта, юрату сӑмсахӗнче. Ҫак асамлӑ ҫӗрте миҫе хӗрпе каччӑ хӑйсен туйӑмне тӗрӗслемен-ши, пӗрремӗш юрату сӑмахне каламан-ши, ҫак ырӑ йӑлана тӑсас тӗллевпе «Юрату сӑмсахӗ» рубрикӑна пуҫартӑмӑр. Пӗрремӗш кӑларӑма хутшӑнма Алена Тимкована чӗнтӗмӗр. Пултаруллӑ пике юратнӑ ҫыннипе тинӗс хӗрринче ӑшӑ ҫӗрте канма ӗмӗтленет. Шӑтӑк шӑрҫа ҫӗрте выртмасть тенӗ ваттисем. Вӑл та хӑйӗн савнине тӗл пуласса шанатпӑр. Алена, салам. Хӑвӑнпа пире паллаштар-ха. Эп Шупашкар районӗнчи Чӑршкасси ялӗнчен, Ишек тӑрӑхӗнче. Пӗчӗкренех эпӗ артистланма юратнӑ. Улттӑмӗш класра чухне театр кружокне ҫырӑнтӑм. Сценкӑсенче, спектакльсенче выляттӑм. Ҫав ҫулсенчех чӑваш чӗлхипе литература учителӗ сочинени ҫыртарнӑччӗ. 10 ҫултан санпа мӗн пулать? Эпӗ ҫырнӑччӗ 10 ҫултан эпӗ кинора ӳкерӗнетӗп тепӗн те, тӗп сӑнарта тепӗн те. Ӗмӗтсем вӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Кашни ҫыншӑн пӗрремӗш юрату асра юлать. Саншӑн вӑл мӗнле пулса тухрӗ-ха? Пӗрремӗш юрату ман 20 ҫулта пулнӑччӗ. Пӗр каччӑна юратса пӑрахнӑччӗ, паллашсассӑнах килӗштертӗм ӗнтӗ. Вӑл икӗ уйӑхран салтака кайрӗ. Мана темшӗн ӑсату каҫне чӗнмерӗ. Эп шутлап, мӗншӗн мана чӗнмест-ши теп. Вара, вара ун патне ҫырусем ҫыртӑм ӗнтӗ пӗр ҫул хушши, ун чухне икӗ ҫулччӗ. Пӗр ҫул хушши ҫыртӑм та вара илтрӗм унӑн урӑх хӗр пур тесе. Тарса карӑм та ҫырма пӑрахрӑм. Каччи вара хӑй ҫырма пуҫларӗ ман патне, мӗншӗн ҫырмастӑн, эп сансӑр тунсӑхлатӑп тесе ҫырать. Эп калап, сан, сан хӗр пур вӗт-ха теп. Вӑл калать, вӑл мана ҫур ҫул кӗтрӗ те пӑрахрӗ тетӗн те. Эп калап, ан пӑшӑрхан, килсессӗн мирлешетӗр, пӗрлех пулатӑр. Ҫапла пулчӗ те. Тем пек пӗрремӗш юрату пулчӗ ман. Сӑн-сӑпат тӗлӗшӗнчен сана мӗнле каччӑсем килӗшеҫҫӗ? Ну, манран ҫӳллӗрех пултӑр. Вунӑ сантиметр та пулин. Тӑтӑмле. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн каччӑсем вӗсем пурте чипер. Ытларах эп характер ҫине пӑхатӑп. Хӑюллӑрах пултӑр, хастартарах пултӑр, унпа интереслӗ пултӑр. Ну, пӗр чӗлхе пирӗн пултӑр, тупӑнтӑр яланах мӗн ҫинчен калаҫмалли. Тупӑнсах пытӑр. Тата пӗр-пӗрин патнелле туртӑм пултӑр. Алена, эс мӗнле шутлатӑн, хальхи вӑхӑтра каччӑсем пӗрремӗш утӑм тӑвасса кӗтмелле-и, хӗрсен хӑйсен пуҫаруллӑрах пулмалла-и? Тӗрлӗрен пулса тухать ӗнтӗ. Хӑш чухне каччи айванрах пулсан хӗрӗн пуҫаруллӑрах пулма тивет. Пӗрремӗш шӑнкӑравламалла, ҫырмалла. Ҫав вӑхӑтрах каччин те юлмалла мар. Ман шутпа, каччӑн пуҫаруллӑрах пулмалла, анчах та паян хӗрсен те хастартарах пулма тивет. Тен, хӑвӑн вӑрттӑн ҫутӑ ӗмӗтӳ пирки те каласа парӑн? Ман ҫавӑн пек ӗмӗт пурччӗ ӗнтӗ. Савнӑ ҫынпа Венецине кайса канасси. Эпӗ унта кайса килтӗм Венецине, анчах та савнӑ ҫын пымарӗ манпа пӗрле. Вот халь ман ҫав ӗмӗт ҫавах та пур. Савнӑ ҫынпа пӗрле ӑшӑ ҫӗре тинӗс хӗрне кайса канасси. Алена, тавтапуҫ пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн сана Турӑ ҫырнине тӗл пулма, унпа ҫемье ҫавӑрма сунатӑп. Пире туя чӗнме ан манӑр. Сана та тавтапуҫ, Регина, передачӑна чӗннӗшӗн. Чипер. Статистикӑпа килӗшӳллӗн 12 хӗр тӗлне 10 каччӑ тивет. Паллах, салтак тӳмин чечекӗпе юмӑҫ янин усси сахалрах. Ҫавӑнпа та 64 вуннӑ 55 телефон номерӗпе шӑнкӑравлӑр е интернетри ВКонтакте ушкӑнра хутшӑнса хӑвӑр пирки пӗлтерӗр. Илтетри? Хаваслӑ юрӑ янрать, тӑпӑртатнӑ сасӑ илтӗнет. А, тӑпӑр-тӑпӑртӑк рубрика ҫывхарать. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм малла тӑсӑлать. Мана Светлана Аликимовна чӗнеҫҫӗ. Ҫак самантран эпир сирӗнпе тӑпӑр-тӑпӑртӑк рубрикӑра ташлама тата юрлама вӗренӗпӗр. Чӑваш Республики пултаруллӑ ҫамрӑксемпе питӗ пуян. Вӗсенчен пӗри ҫак ташӑ пӳлӗмӗнче хӑй ӑсталӑхне туптать. Паллашӑр, сирӗн умӑрта Елена Серебрякова ташӑҫӑ. Лена, салам! Салам, Света. Салам. Салам, Леврна. Лайӑха? Ташсем ташланӑ таки? Ташла. Мана вӗрент хӑмӑтӗ пулин ташӑ, мӗскер вӗрентен мана паян? Малтанласах чӑваш ташши вӗренес пулать, Света. Вӑл пирӗн пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Эп хатӗр. Ташлатпӑр. Света, сак тумтирпе эсӗ ташласшӑн-и? Кутӑнпа эс дискотекӑна еҫе кайма пултарать. Чӑваш ташши ташлама вара сӑпайлӑ чӑваш кӗпи тӑхӑнас пулать. Ман кӗпе ҫук, эп ташламастӑп. Чӑваш ташши ташлас килет пулсассӑн хам кӗпинех сана паратӑп. Айта тӑхӑнатпӑр. Айта. Мана хитре сан ҫинче. Сан ҫинче те хитре-ҫке Света, чӑваш кӗпи хӑшкӗре те килет. Ман ҫинче ун пекех мар пулӗ. Атя Света ташлама пуҫлар. Хатӗр эп, хатӗр. Малтанлӑха ҫурма тӳрӗ тытас пулать. Чӑваш хӗрӗсем ташӑ вӑхӑтӗнче питӗ илемлӗ кулаҫҫӗ, ҫавӑнпа та кулса халь вара вӗренме пуҫлатпӑр. Малтанлӑха акӑш евӗр хусканусем тума вӗренетпӗр. Алӑсене ҫӳлелле хӑпартатпӑр, кайран вара аяла. Алӑсене ҫӳле ытла кӑкӑртан ҫӳле хӑпартма юрамасть. Пӗрре, иккӗ. Уйрӑмах халӗ урасене ташлама вӗрентетпӗр. Малтанах сылтӑм ура умнелле кӗлӗ ҫине пусать. Кайран вара ура вӗҫне хыҫалалла яратпӑр. Ҫакӑн пек мотор хальти вӑхӑт умнелле хыҫалалла. Умнелле хыҫалалла. Паян мӗншӗн хӑйпӗр ҫак балеткӑсемпе ташлатпӑр? Сценӑсем ҫинче пӗр-пӗр ансамбльсем шурӑ, хӗрлӗ атӑсемпе ташлаҫҫӗ. Света, паян пирӗн пӗрремӗш урок. Урок вӑхӑтӗнче туфлипе вӗренме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эпир паян хура тӗслӗ балеткисемпе ташлатпӑр. Сцена ҫине тухнӑ чухне вара эс хӗрлӗ туфли тӑхӑнса яратӑн. Малалла мӗн тӑватпӑр? Малалла чӑваш ташшин чи паллӑ элементне вӗренетпӗр. Ӑна тӑваткал эреш теҫҫӗ. Вӗренеп-ши? Малтанлӑха сылтӑм енне кукӑрла каятпӑр, кайран вара пӗчӗкке урапа хыҫалалла куҫатпӑр. Ҫакӑ тӗрӗс пулать-и вара ман? Пирӗн тӗрӗс, маттур Света. Лена Ҫирӗкова вӗрентет мана. Манса каяс мар тесе халь вӗреннӗ хусканусене ҫыхӑнтаратпӑр. Манса карми пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, халь умнелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, хыҫалалла, хыҫалалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, хыҫалалла, хыҫалалла. Пулчӗ пуль? Фу, Лена, ывӑнтӑм пулма. Те пулчӗ, те пулмарӗ ташши. Атя кайса канар халӗ, калаҫар. Лена, кала-ха тархасшӑн. Ҫак ташӑпа хӑҫантанпа кӑсӑкланма пуҫланӑ эсӗ? Хӑҫантанпа ташлатӑн? Ташлама эпӗ ачаранах юрататӑп, анчах та эп вӗреннӗ шкулта ташлама вӗренме май пулман. Ҫавӑнпа та 2007 ҫулта институт культурине вӗренме кӗрсен пире Анатолий Николаевич Музыкантов халӑх ташши пара ертсе пыратчӗ. Ҫавӑнтан пуҫласа вара эпӗ чӑваш ташшине, ытти ташӑсене те ытларах юратма, вӗсемпе интересленме пуҫлантӑм. Лена, институт пӗтернипе самай вӑхӑт иртрӗ ӗнтӗ. Сан мӗнле пурнӑҫ улшӑнчӗ Тен, эсӗ ертсе пыран те пулин ушкӑн, ташлакан ушкӑн? Эпӗ Чӗмпӗр облаҫӗнче ҫуралнӑ, Чӑнлӑ районӗнче. Вӗреннӗ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫур ҫултан хамӑн яла кайрӑм. Унта ачасем валли чӑваш ташӑ ушкӑнне уҫрӑм. Хамӑр ял ят патӑмӑр эпир ташӑ ушкӑнне. Пушӑ вӑхӑтра ачасемпе ӗҫлетӗп. Хамӑр ял ушкӑн питӗ интереслӗ ят хӑймӑш хыҫҫӑн пек ят парас терӗн эсӗ. Эпир ушкӑн ятне атьсемпе пӗрле суйларӑмӑр. Нумай тӗрлӗ вариантсем пулчӗҫ, анчах та атьсене вара хамӑр ял кӑмӑла кайрӗ. Вӗсем хальхи самана ятӗпех ирттерӗҫ, ҫавӑн пек тата вӑл чӑваш чӑвашлах пулса кайрӗ. Ташӑсем вара чӑвашлисене те, современныйсене те, эстрадныйсене те вӗренетпӗр. Юратма чухлӗ тусӑнать халь? 28 ача ташлать ман патӑнта, хаваспах ҫӳреҫҫӗ, кашни занятине кӗтсе тӑраҫҫӗ. Чи пӗчӗк ача пирӗн пиллӗкре, аслисем вара вуннӑмӗш класс хӗрӗсем, каччисем. Питӗ лайӑх ӑнӑҫусем вӗт-ха сире, ҫитӗнӳсем пысӑк. Малашне вара эсир конкурссене те хутшӑнма кӑмӑл тӑватӑр пулӗ? Эп вара вӗсене ҫавӑнта сире ӑнӑҫу сунатӑп. Халь вара мана вӗрент халӗ, эп тӑрап кунта ним те вӗренмен халӗ. Атя вӗренетпӗр. Лена, тавах сана ҫак пӗрремӗш занятишӗн. Ташлама питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Сирӗнпе ҫамрӑксем сывпуллашатӑп. Тепӗр тӗл пуличчен. Шел пулин те пирӗн пӗрремӗш кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Анчах та эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр. Паянтан сирӗн ҫӗнӗ конкурса хутшӑнма май пур. Яш чух, ҫамрӑк чух сӑмах ҫаврӑнӑшӗпе усӑ курса сӑвӑ, юрӑ, такмак ҫырӑр, пирӗн пата ярса парӑр. Адрес экран ҫинче. Ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫӗнтерӳҫе палӑртатпӑр. Чипер юлӑр!